Ukioq manna decembarip qiteqqutileraa Qeqertarsuatsiaat tikipparput silagissuugaa qatsunganeq issangiataaq. Qulaaninngaanniillu isiginnaariarlugu katersortarfimmut Qeqertarsuatsiarmiut juullerpalaarlutik katerisimaartut iserfigaagut. Tassa maannakkut kaffi tiilu piareersimapput nammissinnik takanna. Taavalu aamma kaffisereeriarisi tassa qeqertagassat nerrivimmi piareersimapput, uummataasiillaqqinnerpaaq akissarsiassaqarpoq. Tamassi tikilluaritsi. Maanga juullerpalaarnissumut unnummut. Tassa una orpiliaq. Maani atuartip ilaannik sananeqarsimavoq. Tassalu sanasua aajuna Tommi. Nukappiaraq maanga sassaqulaaraluarpoq. Taassuma sanasimava. Taassuma sanasimava. Paaqqullugit. Taavalu qisummut aalajangersorlugit soorlumi orpivik naasimasoq. Qutsavigaarput. Taavali nerrivimmiitsit makkua naneriiserfiit første klassininngaanniit 10. klassinut ikeeqatigiillutik sanasimavaat. Taava maannakkut peqatigiinnianinngaanniit erinarsortussat naasut tamarmik toqorfianni atissavaat. Taanna naasut toqorfianni, taama toqorfianni taalliarineqarsimavoq Samuel Møllerimik, erinniarineqarluni Karoliina Illa. Ukorsit qaqqanut aputilinnut atissavaat. Taanna qaqqanut aputilinnut taalliarineqarsimavoq Efraim Josefsenimik, erinaa Amerikamiuuvoq. Maannakkut meeqqat Kaalimik sungiusarneqarsimasut erinarsissapput. Taavalu maannakkut atugassaat meeqqat tamassi erinarneqarsimavoq Bymand, taalliortoq Karl Johan Nielsen. Ukua versi siulleq annerumaartutut atoqqaarattassavaat. Taava tuluttuereeruni ataatsimoorlutik kalaallisut atussavaat. In Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary bore child Jesus Christ, he was on Christmas Day. Listen, hear angels sing, a new King born today. And man will live forevermore, because on Christmas Day. Inunngorpoq meerannguaq pitsuusoq. Taamaattoq kunnginngorpoq silarsuarmi taarlumi. Juullip meeqqat pigivaat Jiisusip inuuffiaa. Nuannarfipput tamaani aamma maani nunatsinni. Juulli qiimanartaqaat meeqqat pilluarfigaat. Erinnat juullip pigisaat juullimi. Kissaatigineqarpoq tussiutinut nummer 76 ataqqinaatit pinngilaat. Maannakkut oqaluttuassuuq Kaistiat Christian Berglund. Tassa qangaligami juulleriartortarnera aammalu meeraanermini juulleriartortarnera oqaluttuarissavaa. Tassa oqaluppalaalaarnissara 1919-imit 1923-24 missaanut misilikkersaaritaassaaq. Taamanikkut eqqaamanninniarnera 1919-imi arfineq ukioqarpunga. Taamanikkullu tassa sineriassuarmi tamakkersimasumik immaqa qularnanngitsumik Kalaallit Nunatsinni sapaat anneq nalleraangat tassaasarpoq taamanikkut nalliuttutut siullertut eqqaanianeqartarsimasoq. Tassa taamanikkut ukiukkut nalliuttaraangat taanna sapaat anneq. Pingaartumik angajoqqaatini oqaasersiarisarparput una oqaaseq. Tassa juullip qaammataa aallarteqaaq. Taava piukkooruteqarnissarput pissanganerpullu taamanikkullu aallartereertarpoq. Eqqarsaatigilaariartigit tusarnaartuusutit nunaqarfinnguaq manna. Qamittooraangat innaallagissiorfipput taggariinnarsuanngortoq. Taamanikkut nunaqarfipput taama isikkoqarpoq unnuppassuit ukiorpassuit ingerlaneranni. Taama taartigaaq. Aqquserninnguit ipeqarnerat, qernernerat, nalunaaqutaasarneruvoq aqqusernup sorpasissusianut. Taava tassa uniinnareerlunga juulli tungerparfigilaariarlara. Taava taanna pereeraangat sapaat tulleq, sapaassuup annerup tullia atuartitsitsinni pisassinneqarfigisarparput. Taakkua juullimi iivangkiiliut ipissilillu aammali tussiaatini allassimasut taakku nalunngisasi. Tannersaat ilaanni killorlugit pisassarisinneqalertarput. Taamaalilluta juullip tungaanut alanngaarnialersarpagut, tassami taamanikkut atiffarluppugut, arfineq-marluk missaanni ukioqaratta. Taava kisianni angajoqqaatsinnik ikiorneqartarluta juullip tungaanut tassa alanngaarsinnaalereertarpagut taamanikkut. Juullip tungaanut Qeqertarsuatsiaani alliartortumik ukiorpassuarni misigisakka assigiinngitsorpassuupput, oqaluppalaarissagaluaraanni unnungaatsiarsuarmut naagallartissaanatik. Taamanikkut taartangaarami juullip tungaanut qila allaaqqissorsuugaluaq taartorsuartut ittarpoq, ulloriarpassuit kisimik uiserilallutik qilammi takissaasarput. Qaqutigoortuummat aamma ullutsinni ukiut makku ingerlaneranni taamaattarpoq. Aamma qaammateqartinnagit taartaqigami Taamanikkut juullip allilluinnarneratigut qaammat imissigaangat nuannaartitsinnuttaaq aamma ilaasarujoq. Sila unnukkut qaammarluni tassa aliikkutaralugu tarratsinni attorniaalluta nalinginnaalunnguanillu unnuup tungaanut arfineq-pingasut qaangilaarnissaata tungaanut tassami qulalugu qaangeqquneqannginnamik, qulalugu qaangiutsigatsigu taamanikkut. Tassa taamaalilluta juullip tungaanut nuannaartigut aallartikkiartuaartarput. Taava pissangateqarneq ajorpugut annertoorsuarmik. Aamma angajoqqaagut, massakkut angajoqqaarinngisagut aamma nunaqarfimmeeqatigut. Imatorujussuaq juullip tungaanut pilersaaritinnik saqqummisorsuarnik oqaluttoqarneq ajorpoq, aamma takussaasoqarneq ajorpoq sumilluinnaami, sumik juullerpaluttunnguamik. Kisianni tassa sapaassuup annerup unnukkua pissallit naneruutinnguanik ikimaffigisarpaat taanna. Taakkulu alutornallaaraat tassa illip igalaavi nalunaallutik qaammaraangata. Aamma taamanikkukkut juullip tungaanut misigisama ilagigaat eqqaamasamalu. Sorsunnersuaq taamanikkut 1915 kingullinnguatigut atuimmat naluarput taamanikkut raatioqannginnami sorsunnersuaq Europa tamakkersimaneraa. Kisianni tassa Kalaallit Nunaat aamma maligaat taamanikkut orpiliapassaq tassannguanik soqanngilluta juulleraluttualeqimmat. Taava kommuneråditoqqat noqqaanerisigut naqiterivimmi Nuummut noqqaasoqarpoq taamanikkukkut nuannarisissatsinnik. Sunaaffali ajoqiunerput aqqutaalluni taassuma tigeeqqarpai atuakkat qaassiaat pinnersorujussuit aappaliaartut qorsuppaluttullu. Tamakku qanga takkutartut maanna ungaluujunnaartut. Tassa assigiipajaaginnaat illukkuutaarluta agguarmatigut taamanikkut pissanganeq angeqaaq juullimut pisaqaleratta makkuninnga qeqertagasanilluunniit amerlanerit soqannginnami taamanikkut. Kisianni tassa taamaakkaluartoq soorunami juullip qanilliartorneranut nuannaarnarpoq alligaluttuinnartarpoq. Taavali aamma ilagisariaattaaq nukappiaqqat uagut tamakkerluta najugartaartortaratta piniartunik. Taavali aamma niviarsiarartagut aamma taamatorluinnaq pinngitsoqannguillutik ilumoortumik tassa taamanikkut najugartaartortarput. Taamaattumik aamma qularnanngitsumik maani uumasut utoqqalisut arnat taamanikkut arnat sullerissorsuit najugassarsimagamikkit mersortarnermik aamma taamanikkut najugaqarnermini ilikkagaqarsimanertut iluaqutigalugu maannakkut pillaqqissuupput. Taavalu aamma ilagaat najugaqartarneq uagut aamma taanna iluaqutaasorujussuugami piniartut najugaqartarneq aamma tassami taamanikkukkut ilinniartitsisutut immaqa pisarineqarsimanngilagut taamanikkut piniartitsisutut allaat kisianni piukkunnaqarsinnaasimalluta. Taavali juullip allilluinnarneratigut orpiliassiat taamanikkut sinnattorisimanngisaannarpagulluunniit. Taamaallaat qaqutigoortoq assiliarannguit takusarpagut orpippassuit Qallunaat Nunaat orpii pilitaarnikut. Tamakku ilaannikkut aamma eqqarsaatissarsuisarpagut qimerloorlugit. Taavali juullip qanillilluinnarneratigut ulapinni tamani malunnarsilertarpoq. Taamanikkut ineriikkanik suni atisassanik naamerluinnaq soqanngilaq. Qallunaarpaluttunnguanik atisanik takussaasussaqanngilaq tassa 1923 tungaanut. Tassa taamanikkut aamma pissarissaartorsuunngillat. Arlaqarput pissarliortut. Taava ilaannikkut aamma ilungersuallutik malugisarpara akka kommuneråditoqaagami taamanikkut ikiuisartoq meeqqat nukappiaraq pingaartumik Qerlissaani anneraassannguinillu pisaqanngitsunut taamanikkut aamma tuneeraasartut ilisimavara. Uanga puigutorsuuallaannginnama eqqaamasakka taamatut kukkunanga oqaatigisinnaasarpakka tamakku pissutsit juullip tungaanut pingaartumik. Arnaq aamma allatut pikkorissoqaraluartoq taamanikkut anaanaga nersortarpara. Taamanikkut ilaqutariit imaakkallarmata siniffeqannginnatta killisaat illeq. Illit takissusia naavillugu tamatigorluinnaq illit tamakkua tassa killisaateqartarput taamaalillutik. Taava tassa singutsileraangatta tassa tamaat naavillugu ilaqutariit arlaqaqqagatta. Puiguleraluarpara taamanikkut ukiut 1920 aallartilaarneratigut illunnguit taamanikkut Qeqertarsuatsiaani makkua aalisakkeruit aammali niuertorutsip illorsua eqqaanngikkaanni illit 14-iupput. Kisianni taamanikkut 90 qaqinagit ineqarpoq Qeqertarsuatsiaat. Taama illit ikitsigaluarlutit tassa pissutaavoq ilaqutariipparujussuit arlallit illit ataaseq inigisarmassuk. Ilaanni inalernermikkulluunniit natermeeqarsinnaasarlutik. Tassa ullut tamakkua nalerpiaat, ukiut taakku nalerpiaat, Kalaallit Nunaat tamakkivilluni taama issangatittarpara, raatiukkut tusarnaarlugu taamaasittarpara. Init ataasiinnavik igaffiulluni sinittarfiullunili. Kalaallit Nunaata sineriassuani amerlanerpassuarnik kalaallit inigineqarsimavoq. Taamaattumik uanga missikka 70 sinnerlugit ukiullit oqaluppalaalersullugit uanga naapeqatigisarpakka, taava ullut taakku itileraangamik paanqullassunnialara, kaffisunnialara tassaasarpoq init ataatsip tikka. Tassa taamaasimapput. Qularnanngitsumik Kalaallit Nunatsinni tamarmik sinerissami taama inigisat issimapput. Makkua pitsiuallaanngitsut immaqa allatut issimagaluarnerput. Taava juullip tungaanut atisassatsinnik mersortoq anaanaga taanna nammineq oqaluppalaarsinnaalaarpara, nammineq maani pulaaqattaarnikkut takusaraluarlunga arnanik mersuuttunik. Pingaartumik amerlavaalunnik meeraallu juullip tungaanut atisaartaartariaqartullu. Ila anaanai allanillu aamma ikiorteqarlutik ulapputeqartannguatsiaqaat. Anaanaga illormut kiluarluni innertittarpaatigut mersorpalaartoq tusarnaarlugu tassani kikiserpalaannguaq tusarnaatigalugu itertaraagut inamminni suli issiasoq. Ataasiarnanga aperisarpara anaana sinippa tassa sinereerama iterpunga. Qatanngutigiit tallimaagatta tassa taamaalilluta ulapputilerpaatigut uagut nukappiaqqat marluk immaqa sorpianngikkaluarluta ukuniviarsiarput pingasuugami ila taakkununnga nersinartaqaaq. Ulapput taama ullorpassuunngitsugut ilaannikkut. Kamissagut tamaani imaani puiartarput. Tassa juullip tungaanut attooqarneq ajornaqaaq. Aatsaat juulli pallilluinnaraangat pisarineqaraangata ammiarineqartut suliarineqartillu kamittaarisarpugut juullimut. Tassali ila oqaluppalaasut amerlagaluaqaat. Juullertarnera. Taanna tikissinnaalaarpara. Juullileraangat tamatta erinisiitigut tamarmik tassa naammassileqartarput, ullaaralaarannguakkut itertaraangatta anisarpugut tunissisiassatsinnut tunisereeraangatta. Illit tamavimmik qaammarissaarrattut nanerusilersorlutik. Tassa soorlu ilaanni utoqqaat, ilaasa oqaasisarpaat, taava soorlu qaaraluttuartorsuit. Tassa immaqa qaamangaaraanngilaq taamaalillutik. Ila nuannertassusia juullip ullaavani taama takullugit. Tassali aamma tunissisereerluta aamma najukkatsinnut tunisiartilaassalluta sunnguamik pinerpoq annikitsunnguugaluartumik. Nuannaangaarluta juulliaqqap ullaakkuani tassa najukkatsinnut tunisiartortarpugut. Aamma najukkatta soorunami akiniarluta tunisarpaatigut uagut tunissitsinnik naleqarnerujussuarnik. Kisianni aamma assigiinneq ajoraluarpoq ilaa aamma mikisunnguanik naammaannartunnguanik tunississaramik. Uanga taamanikkut najukkama najugarisama tunilluartaqigaminga nuannaritissannik tunisaqaanga. Taava aamma tussiaqattaartinneqartarpugut juulliaqqami. Taakkua kisianni meeqqanipaa juullip pigaa tamakkuunngitsut allat. Allatorujussuaq ittumik ajoqiinerup ilinniartittarpaatigut. Taakkulu aamma soorunami atorluartarpugut oqaluffitsinni samani, samani oqaluffeqarallaratta. Taavalu tassa anigaangatta anilluta tappavunga suaarteqassooq tassa kaageerarsiartoqqussik. Tassa niuertorutsip Hansenip, Hansenikkunni kaageerarsiartaratta tassa taanna una aqqusinersuartigaarput suli aqqusinersuarooq. Tassa maani taama ateqartuartissaavoq aqqusinersuarmik. Tassa tassani qummukaasarpugut oqaluffimmi soraaginnavillunga. Ingalluta ilaannikkut qiimalersaraavit taamaalilluta. Taava itipatsuinnavillugit oqaluppunga tuaviorniarnermi. Aamma taamanikkut sinerissatsinni asimiiqarfinnguagut taakkua kingullermiit Akinnaat Uugarserfik Kangerluarsussuarlu. Tassaniittut uutsisartunnik kissarsiuteqarsimannginnamik. Ulamertunnguanik immaqa igatalinnik nipinngavissunik taamanikkut kissarsiuteqarput. Peerneq ajortunik. Naamik errissallugit imaattorneqarneq ajortut. Allamukaanneqarneq ajortut. Atavissat tassa tamakkuninnga. Taava qallunniat, juulliliat, qaannat, qajaannaat, taamanikkut ukiorsuusarami, naamik, Angallavissaanut ajorami ukiorluttorsuusarami piteqarnersuaqartarlunilu. Tassa naqittagassanik iminneqartartut anaanaga ilisimavara kaagiliassaanik uagut UTV-limik kissarsiuteqaratta. Tassa puagerneq ajorpara aqatigisussataanagi. Aamma immaqa meeraagama illupoorsimallugu silimi anaanama kaagiliorfissaa nalleqqajanngimmat. Mangitsiartissalluni, manngiviartissalluni qaannamini ateraangat. Ikiortarakku kaaginik tigummiarlunga ilaanni kissalaartunnguit tassa assut mamarunartik pigialaaginnaat. Taava norsani killormut saateriarlugu ernerani tutsillugu kaagi quppaa taqqamunga kinguminut manngussuuttarpaa kaagi tamakku ooriikkat tassa nammineq inuulluutissatik qallunaaminertigassatik nunaqarfinnguaminni. Tassa arlallit taamaakkunarput maani nunatta eqqaani. Tassa ukiut taakkua 1919-nik 25 tungaanut taama ippoq. Tassa suli, tassa taamanikkut taama ipput ullut ukiullu ingerlaneri. Taava maannakkut Kaali sungiusagai erinarsissapput. Tipaatsungaaritsi maanna atussavaat. Taannalu Tipaatsungaaritsi maanna erinniarineqarsimavoq Harald Berslivimik, taalliortua ilisimaneqanngilaq. Maannakkut Blue Corsit erinarsissavaat qaammarsagalluarmat. Taalliortua Jakob Lund, taava versit kingulliit marluk Tikken Møllerimit ilaneqarsimapput, taavalu erinniortua naluarput. Tussiitin 67 kissaatigineqarpoq. Maannakkut angutaannaat sungiusarsimasut erinarsissapput Naalannartoq Pissangaartoq atorneqassooq. Maannakkut Kaali sungiusagai erinarsissapput. Atissavaat nuannaarfiusut ullut, taalliortua Hans Poulsen, erinniortua ilisimanngilarput. Maannakkut peqatiginniat atissavaat Tassa unnuaq pingaartoq. Soorlu unnuup aallaqqaataani oqaatigineqareersoq taamalu juullerpalaartumik unnussiuaarnermi aamma pinnersaasiorluni unammisitsinneqarpoq. Maannalu pikkorinnerpaat takutinneqassapput kiisalu aamma quiagiinnarlugu kusanaannerpaamik sanasimasoq aamma tunissuteqarfigineqassalluni. Normu 1-itut aalajangiissimavarput una. Kiammita sanaava? Sanasut maanga sassaqquarput. Normu 2-tut aalajangiissimavarput una. Taava ateqanngilaq. Kiammita aamma sanaava? Taavalu aamma sananerliikkatut kusanarpallaanngitsumik toqqaasarsimavugut. Taava una akornanninngaanniit ammunneqarpoq ima oqarluni: Una sunaana? Taava imaasillugu immaqa ataannartiginngitsoorlugu misissorpaa. Tassa taanna assorujussuaq illarla aamma nuannaralugu takusimavarput. Dorthe Maria Mogensen. Maannakkut angutaannaat erinarsissapput Kaalimmi sungiusarneqarsimasut. Atissavaat ukioq Guutip tunissutaa. Taanna ukioq Guutip tunissutaa taalliarineqarsimavoq Mads Lyngimit, erinniortuat naluarput. Taannalu ima nassuiaatissaqartilaarparput, tassa Madsip maani ajoqiulluni 1948-mi taanna taalliarisimavaa. Taamanikkut nuallussuaq maani nappaataammat taavalu angutaannarnit ukiutoqqami taamanikkut atorneqarsimavoq qaqortulerlutik naneruussisaarlutillu. Maannakkut naneruussaanngikkaluarlutik angutaannaat taanna atissavaat. Unnuk manna nuanneraluaannartigut aasiit naggataarniartariaqalerpugut. Qujavugut maanga peqataajartortunut kiisali erinarsortunut oqaluppalaartunut eqqumiitsiliortunullu. Taamaasillusi unnuk nuannersunngortikkassiik peqataalluarnissigut. Taamaasillutali suli juullimut qilanaarnerput annerilersillugu. Naak qularnanngitsumik juullip orninnerani qulligut nakkartissinnaasassagaluarlugit. Kiisali qutsavigerusuppagut raatiumi TV-milu immiussiartortut. Taamaasilluta sineriassuatsinni najugaqartunut assigiinngitsunilli angerlarsimaffeqartunut minnerunngitsumilli ilagisatsinnut qaninnermut juullimili allatut ajornartumik najartigisinnaanngisatsinnut unnuk manna juullerpalaarnitsigit eqqaamangaarpagut. Inuulluaqqullugilli qanortorlu tamatta juullisiorluarisa. Naggataarutigissavarpullu Guuterput qutsinnermiu. Qujanaq.